Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, mbuo mienh nyei waac gorngv Ziouv buatc mienh camv zoux waaic. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. Ziouv buatc mienh camv zoux waaic. Tin Deic Douh Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix orqc, mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv. Yie doqc mbui nyei cuotv mv baac mbuo longc hnyouv doqc. Se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv guaax fangx linh naaic duqv nyei. Ninh nor se gorngv mbuo mv haih doqc Ging-Sou deix orqc, mbuo zuqc koi mbuo m'normh daaih muangx. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng ninh m'normh daaih muangx longx. Hnangv nor mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, Tin Deic Douh Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yiem lungh ndiev mienh maanc jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Maaih deix doh mienh dorn, naaiv nor faan dorngc, maaih deix doh mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix longc zoux auv. Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux mienh camv yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Yangh naaiv jiex ninh mbuo hnyangx-jeiv ziangh duqv 120 hnyangx. Naaiv yaac faan dorngc orqc. Wuov zanc maaih ndei-fin mienh yiem lungh ndiev nqa'haav corc maaih nyei, se doz mienh dorn longc baamh mienh nyei sieqv bun njiec daaih nyei fun-faqv. Naaiv se loz-hnoi maaih banh zeic, maaih mengh dauh nyei mienh. Mv kang yaac faan dorngc orqc. Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx, feix duqv maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Faan daaih yaac mv mengh orqc. Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem ndau-beih liemh mienh liemh hieh zoih nyorng ndau nyei ga'naaiv caux ndaamv-lungh nyei norqc oix mietc nzengc, weic zuqc yie hnamv nzuonx, feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix ga'naaiv. Mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mienh maanh yietc zungv waaic nzengc, lungh ndiev yietc zungv waaic nzengc, mv baac maaih buonc mienh, maaih hietc laanh mienh corc sienx Ziouv nyei. Mbuo hnamv gaax orqc, mbuo nyei lungh ndiev mv gunv ndongc haaix waaic, corc maaih mienh ndongc naaiv camv sienx Ziouv nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev orqc, lungh ndiev waaic nzengc, maaih nduqc buonc mienh sienx Ziouv hnangv. Ih jaax hnoi mbuo bueix jienv maaih ziex buonc yiem mbuo nyei jiu-baang yiem naaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hoqc duqv Ziouv nyei waac hnangv zinh ndaangc cuotv daaih nyei sic, Zaangc Diex. Zinh ndaangc cuotv daaih nyei sic donv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hoqc duqv taux zinh ndaangc nyei sic. Yie mbuo zieqv duqv gorngv, Zaangc Diex, kungx Ziouv ganh nduqc dauh hnangv bun yie mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei hnamv nyei sic, bun Singx Lingh haih dorh dongh yie mbuo haiz nyei ih hnoi haih njiec taux yie mbuo hnyouv daaih. Mv daan gorngv haih zaangh jienv, haih ziux yie fei fangv, mv baac zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac mingh ziangh, dorh Ziouv nyei waac mingh zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, dorh yie douc Ziouv nyei waac hnangv benx wuom-ginv, benx wuom-guaengv liouc Ziouv nyei fuqv. Mv daan hnangv, liouc Ziouv nyei za'eix bun taux dongh haiz Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo gengh haiz nyei mienh maaih hnyouv oix zipv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac, mv daan kungx haiz hnangv, Zaangc Diex. Njaaux taux yie mbuo longc Noyaa nyei maengc, lungh ndiev zoux orqv nzengc, zoux waaic nzengc, mv baac maaih buonc mienh, mv baac maaih laanh mienh. Zaangc Diex, weic naaiv gengh jienv haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo buatc orqc, Tin-Hungh dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh orqc. Mbuo buatc taux longc wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh. Ih zanc ninh mbuo zaah daaih, yie buatc zorqv mbuo mangc taux internet ninh mbuo gorngv taux gorngv ih zanc ninh mbuo zaah liuz ninh mbuo buatc norm dorngx nor hnangv nzangv nor yiem norm dorngx orqc, ninh mbuo zaah taux naaic, mv baac weic zuqc nie njiec daaih camv haic biopv jienv, ninh mbuo oix wetv daaih mangc gaax norm nzangv. Mbuo buatc lorqc, mienh camv zoux waaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic. Ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc ih gitv lungh ndiev mbuo doqc mv deix waac orqc, mbuo doqc, a'jang mbuo doqc wuov deix sou, hnangv deix gingx nor, hnangv gingx nor ziux taux mbuo ganh nyei deic-bung, ziux taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo buatc taux mangc hnangv jienv mbuo mangc gingx nor nyei, buatc lungh ndiev mienh camv zoux waaic, buatc mbuo ganh nyei lungh ndiev hnangv wuov gitv lungh ndiev, hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc wuov gitv lungh ndiev. Maiv maaih haaix yiemc Ging-Sou orqc, Yiem naaiv mv buonv Ging-Sou naaiv maiv maaih haaix yiemc Ging-Sou nuqv zuqc mbuo nyei lungh ndiev hnangv deix hietc yiemc dorh jaa doqc jiex daaih nor. Mv gunv lungh ndiev oc jiex mbu'ziex doic mienh, mv gunv gorngv mbuo buatc baamh mienh mbuo zoux orqv nyei jauv oc, ndongc haaix lauh jiex daaih oc, yiem Noyaa coc taux ih zanc oc, mv gunv mbu'ziex doic jiex daaih, mbuo buatc baamh mienh zoux orqv nyei sic naaic ninh mbuo mv yienc. Hnangv ih jaax hnoi mbuo mangc oc, mbuo mangc mv gunv gorngv mbuo mangc zaaix fai mangc mbiaauc fai oc, mangc mv ndaangc fai mangc nqa'haav fai yiem mangc gormx mbuo nyei ga'hlen fai oc. Maaih deix mbuo gorngv mbuo mangc mbuo ganh nyei laangz, mangc mbuo ganh nyei nquenc, mangc mbuo ganh nyei saengv, mangc mbuo ganh deic-bung, mangc mbuo yiem nyei lungh ndiev, mbuo buatc taux mv yienc ganh nyungc. Mbuo buatc taux hnangv Tin Deic Douh Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc wuov nor, hnangv dorh jang mbuo doqc nor. Mbuo buatc lungh ndiev hnangv Ziouv buatc nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc buatc lungh ndiev hnangv Ziouv buatc, mbuo zuqc mangc hnangv Ziouv mangc. Ziouv ninh gorngv Ziouv buatc lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei sic hnangv. Naaiv mv siang nyei mbuo buatc taux mbuo nyei yiem nyei lungh ndiev ih zanc oc, lengc jeiv mbuo nyei deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung naaic, hnangv I^saa^yaa Sou 5 zaang 20 yiemc gorngv nor, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix oix zuqc kouv aqv. Mbuo buatc mbuo deic-bung zuqc kouv. Mbuo buatc taux yietc mouv yietc setv dongh naaiv oc. Yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nquenc naaic, mbuo gorngv njang nyei benx hmuangx, hmuangx nyei benx njang, longx nyei benx waaic, waaic nyei benx longx, im nyei benx gaam. Mbuo buatc taux mbuo ceng dongh waaic nyei sic. Mbuo buatc taux ceng waaic nyei sic daanh zoux longx nyei sic yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Lungh ndiev mbuo buatc taux, mbuo buatc taux mv daan gorngv zinh ndaangc wuov gitv, ih zanc fih hnangv nyei. Mbuo buatc taux lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo zoux sic da'gangx mi'aqv oc. Janx nyei waac gorngv upside down. Mbuo buatc zoux sic da'gangx mi'aqv. Mv daan gorngv ceng waaic sic daanh zoux longx, zoux gorx mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung oc. Yiem mbuo nyei saengv jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv oc, mbuo nyei domh jien, mbuo nyei saengv jien ninh gorngv ninh cuotv lingc jiex daaih faaux jienv sou oc, mbuo nyei fu'jueiv oc oix mingh m'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc mv baac mv zuqc mbuox domh mienh. Mv zuqc mbuox domh mienh oc, ninh mbuo ganh haih zoux duqv. Mbuo nyei insurance oc tengx bun nyaanh mv baac ninh mbuo mv haih mbuox mbuo. Yiem mbuo nyei saengv oc, jiex daaih naaiv hnangv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv hnangv nor nyei. M'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc naaic, zinh ndaangc nor zungv zuqc mbuox domh mienh gorngv mv gaengh buangv hnyangx oc, mv gaengh buangv 18 hnyangx nyei mienh, haih zuqc mbuox domh mienh gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux, ih zanc mv zuqc mi'aqv. Naaiv jiex daaih norm buoqc zaangc yiem mbuo nyei saengv nyei jien njiec lengc daaih hnangv nor, bun fu'jueiv haih hnangv nor tiuv, bun ndie-sai mv zuqc mbuox domh mienh aqv. Mbuo hiuv duqv ndongc haaix waaic jiex daaih oc, mbuo buatc taux haaix norm dorngx, haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung, dongh ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih nyei sic, m'daaih hnangv mbuo buatc oc, mv nzang nyei sic. Yiem mbuo deic-bung zoux ga'naaiv mv nzang oc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc mbuo hnamv zaaic cuotv daaih naaic. Naaiv mbuo zungv mv buatc jiex, haih buatc jiex hnangv nor. Se gorngv mv ei zien leiz, baamh mienh ziouc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc waaic sic, dongh baamh mienh hnamv cuotv nyei ninh mbuo ei jienv zoux. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc oc, yietc yiemc yietc yiemc mbuo mangc taux mv deix hietc yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc baamh mienh zoux waaic ndaangc wuom yiemx lungh ndiev. Tin Deic Douh Sou 6 zaang 1 yiemc gorngv, yiem lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Lungh ndiev maanh mienh hiaangx jienv faaux nor, mv zeiz gorngv hungh hec. Ih zanc mbuo gorngv mbuo naaiv camv orqc. Zinh ndaangc wuov gitv ninh mbuo ziangh duqv ziex baeqv hnyangx. Yietc dauh mienh maaih ziex baeqv dauh fu'jueiv, ziex baeqv dauh fun-faqv. Maiv hnamv daaih ninh mbuo mv gauh hiaangx ih zanc mbuo naaiv fai orqc. Weic baamh mienh ninh mbuo ziangh duqv lauh, ziangh duqv ndaauv. Weic baamh mienh ninh mbuo zoux waaic, ninh mbuo taux bouc. Naaiv Ging-Sou ninh eix leiz gorngv lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux. Ninh mbuo ziangh ndaauv gorx wuov gitv lungh ndiev naaic orqc. Mbuo buatc taux yietc naaiv naaic gaax mbuo ziangh duqv ndaauv jiex wuov dauh mienh ndongc haaix ndaauv orqc. Maaih deix mbuo zungv hnamv zaaic orqc, ndongc haaix ndaauv. Mbuo buatc taux yungz duqv sieqv, zoux hnyouv gorngv lungh ndiev mienh camv jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Zoux nyungc gorngv yungz duqv dorn orqc. Weic zuqc Ging-Sou naaic ninh maaih mouz deic nyei, yungz duqv sieqv zoux haaix nyungc gorngv yungz duqv, mv gorngv yungz duqv dorn orqc, weic zuqc sieqv haih yungz. Ninh mbuo yungz duqv sieqv daaih, ninh mbuo ziangh duqv lauh, sieqv aengx yungz duqv ziex dauh nyei, yietc guanh yungz duqv ziex guanh nyei. Mienh camv mbuo buatc taux camv jienv faaux, zoux waaic jienv faaux, yungz camv jienv faaux, hiaangx jienv faaux, zoux waaic jienv mingh. Ninh eix leiz hnangv nor. Mbuo buatc mv norm ziangh hoc naaiv mienh buangv nzengc lungh ndiev camv gorqv. Liuz Tin Deic Douh Sou 6 zaang 2 yiemc gorngv, maaih deix doh mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix longc zoux auv. Mbuo mienh nyei Ging-Sou faan dorngc mi'aqv oc. Mienh nyei Ging-Sou gorngv maaih deix doh mienh aah, mbuo gox baan mbuo zueiz jienv naaiv nor mbuo laaic duqv gorngv guaic yiem guaic lungh nyei mienh oc, weic zuqc doh mienh naaic daaih fin-jaa fai yiem guaic fin-mienh fai yiem guaic lungh nyei mienh, weic zuqc mbuo mienh loz-hnoi gorngv doh mienh naaic daaih yiem guaic lungh nyei mienh. Weic zuqc mbuo mienh nyei Ging-Sou faan daaih mv mengh. Janx nyei waac gorngv sons of God, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei mienh. M'daaih ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv eix leiz hnangv, weic zuqc mienh nyei Ging-Sou faan gorngv doh mienh, bun taux gox baan nor mbuo laaic dorngc gorngv fin-mienh fai yiem guaic lungh nyei mienh. Weic zuqc se gorngv hnangv nor nor, naaiv se gorngv mbuo buatc taux maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, naaiv daaih fin-mienh njiec daaih longc mienh mv bei lorqc. Dorh fin-mienh zuqc Tin-Hungh zunc njiec daaih wuov deix, njiec daaih longc baamh mienh mv bei. Liuz nor se daaih hnangv nor naaiv mbuo buatc mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv zeiz lorqc. Yiem naaiv Yopv nyei Ging-Sou naaic ziex nzunc gorngv taux doh mienh joux waac naaic fin-mienh lorqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaic mv zeiz eix leiz hnangv nor. Weic se gorngv mv yiemc Ging-Sou dongh mv joux waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv dongh mv joux waac nor, mv deix hietc yiemc Ging-Sou mbuo doqc naaic mbuo mv bieqc hnyouv ninh eix leiz mi'aqv. Naaiv jiex ninh mbuo buatc taux weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, mbuo buatc taux naaiv naaic mv haih zoux fin-mienh oc. Naaiv mv haih zeiz guaic lungh nyei mienh daaih longc baamh mienh nyei sieqv nyei. Weic zuqc haaix nyungc mv haih oc? Weic zuqc Yesu ganh gorngv yiem Maako Sou 12 zaang 23 yiemc, Yesu gorngv fin-mienh naaic ninh mv dorng jaa nyei mienh. Mbuo haih maaih fu'jueiv naaic weic zuqc m'jangc longc sieqv daaih se daaih haih maaih fu'jueiv oc. Fin-mienh naaic mv haih longc, yaac mv haih maaih fu'jueiv, yaac mv dorng jaa. So naaic mv zeiz guaic lungh nyei mienh oc. Weic zuqc mbuo mienh hnangv nor gorngv doh mienh nor mbuo laaic duqv gorngv yie guaic lungh nyei mienh, mv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc taux maaih deix naaic, naaiv da'faam wuov yiemc oc, aav dangh yie doqc taux da'faam yiemc nor tengx mbuo porv mengh taux da'nyeic yiemc. Ging-Sou ganh porv mengh Ging-Sou nyei, mv baac mbuo mienh faan dorngc daaih liuz mbuo mv bieqc hnyouv hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo buatc mengh nyei doh mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz fin-mienh, mv zeiz yie guaic lungh nyei mienh oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei weic zuqc mbuo mienh nyei waac faan daaih mv doix janx nyei Ging-Sou hnangv. Liuz hnangv nor, se gorngv mv bieqc hnyouv dongh mv yiemc Ging-Sou oc, dongh mv joux waac Ging-Sou naaic, mv kang Ging-Sou yie eix leiz naaic mbuo piatv nzengc mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh sienx gorngv doh mienh naaic deix baav dongh wuov domh hieh mienh fai ni haaix nyungc mienh oc. Ging-Sou mv gorngv taux naaic oc, mv gorngv taux doh mienh naaic, janx waac gorngv sons of God naaic ganh nyungc mienh fai hieh mienh hnangv loz-hnoi mbuo sienx nor. Maaih deix mienh gorngv doh mienh naaic benx hnangv Seth nyei douh zong fai oc, fai gorngv Seth nyei douh zong naaic benx kuv nyei mienh oc, mingh longc m'sieqv dorn dongh wuov Kaa^in nyei douh zong benx mienh waaic mienh nyei m'sieqv dorn. Fatv mv dien nyei hnangv nor. Mv baac mv gunv mbuo mienh waac faan gorngv oc, doh mienh zoux bun mienh haih bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou. Janx nyei waac naaic sons of God oc, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn oc. Hnangv ih zanc mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx siang-laangh siang-mbuangz nor, naaic benx waac bun mbuo gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Eix leiz daaih hnangv Ging-Sou fiev nor, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn fai gorngv sienx Yesu nyei mienh, dongh Tin-Hungh njoux nyei mienh, Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh nyei dorn fai gorngv mingh longc maiv sienx Tin-Hungh mienh nyei sieqv zoux auv. Naaiv eix leiz naaic zien eix leiz hnangv nor. Sienx Yesu mienh nyei dorn mingh longc mv sienx Yesu nyei mienh nyei sieqv zoux auv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo, hnangv ih zanc mbuo buatc maaih mienh heuc zoux Yesu nyei mienh, Giduc mienh, Tin-Hungh naamh nyouz, siang-mbuangz. Yiem siang-ngaengc waac mbuo heuc sienx Yesu mienh ziex norm mbuox nyei oc. M'daaih hnangv yiem loz-ngaengc waac sons of God naaic, sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh dorn-jueiv. Naaic hnangv nor sienx Yesu mienh. Wuov zanc porv Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv porv Ging-Sou janx waac heuc hermeneutic. Hermeneutic naaic porv Ging-Sou nyei eix leiz fai gorngv mbuo porv Ging-Sou eix leiz naaic, mbuo zuqc mangc taux ninh nyei context, faaux faaux njiec njiec wuov deix Ging-Sou oc. Ndaangc wuov yiemc Ging-Sou gorngv taux naaic haaix nyungc, nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc, m'buonv Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc, m'zaang Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc, mbuo zuqc mangc faaux faaux njiec njiec nyei eix leiz tengx mbuo porv. Se gorngv mbuo mangc da'faam wuov yiemc gorngv taux gorngv baamh mienh oc maaih orv nyei. Baamh mienh maaih orv nyei, mbuo hiuv duqv gorngv doh mienh naaic mv zeiz guaic lungh nyei mienh. Mv gunv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yiem Setv nyei douh zong fai oc mingh longc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei orqv nyei sic, mbuo buatc taux gengh hiaangx faaux camv faaux. Ih zanc mbuo buatc mv siang fai oc, hnangv yie gorngv nor, mv gunv zuiz mbu'ziex doic jiex daaih, ih zanc daaih fih hnangv nyei mbuo mangc mbuo nyei deic-bung hnangv mbuo mangc gingx taux mbuo nyei deic-bung ih zanc nor. Jangx jienv naaiv oc, ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei dorn oc, mbuo buatc taux mangc beih zaangc nzueic nyei mv sienx Tin-Hungh nyei sieqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo mv mangc taux hnyouv, mv mangc taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv aqv, mv baac ninh mbuo mangc taux ga'nyiec beih zaangc nzueic nyei. Liuz ninh mbuo ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc zoux, ei mv ei Ziouv, ninh mbuo ginv longc mv ei Ziouv ginv. Naaiv se ziex doic yiem Aa^ndam nyei maengc mbuo buatc ninh nyei douh zong hnangv nor. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo ginv ei Ziouv. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, hnangv Ging-Sou mengh nyei gorngv, se gorngv yiem Siang-Ngaengc Waac dorh daaih porv nor, yiem Siang-Ngaengc Waac Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang 39 yiemc, Baulo ninh hnangv nor gorngv, se gorngv nqox, naaiv gorngv taux gorngv maaih i hmuangv oc, i hmuangv dorng jaa sienx Yesu mienh maaih nqox daic mi'aqv oc. Nqox daic mi'aqv nor, ninh mbuo zoux auv mienh hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv, se gorngv nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc auv maaih dorng jaa nyei leiz ndoh jienv. Mv baac nqox daic mi'aqv nor, auv maiv zuqc dorng jaa nyei leiz ndoh. Sueih binc longc haaix dauh zoux nqox yaac duqv. Mbuo muangx longx mv joux waac oc. Da'faanh sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo sienx Yesu mienh maaih dauh nzuonx seix mingh. Dieh dauh mienh mv zuqc maaih dorng jaa leiz gunv jienv oc. Dieh dauh aengx dorng jaa duqv nyei, mv baac oix zuqc longc sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Ninh gorngv jienv oc, da'faanh sienx Ziouv nyei mienh hnangv. Gauh nqaengc jiex dongh naaiv oc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'6 zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiemx? Giduc caux Mbaa^li^an hnangv haaix nor da'goix? Sienx nyei mienh maiv caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv maaih buonc? Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih maaih doix-dongx? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem. Yie yiem ninh mbuo mbu'ndongx, yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx, ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Baulo longc biaa joux waac naaic. Baulo longc biaa joux waac naaic dongh mbuo mv zuqc dau oc, mv zuqc dau sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh maiv dungx jiu doic. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor maaih jiu tong? Maiv maaih jiu tong oc. Ninh gorngv taux gorngv njang caux hmuangx hnangv haaix haih juangc yiem? Mv haih juangc yiem oc. Giduc caux mienv naaic oc, hnangv haaix haih da'goih oc? Mv haih da'goih oc. Sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh oc, maaih haaix nyungc haih juangc nyei buonc oc? Mv maaih haaix nyungc. Ninh gorngv jienv mengh gorngv mbuo mbuo oc. Naaiv ninh biaa joux waac naaic ninh hnangv naaiv gorngv taux naaiv liuz, ninh zungv dau aqv, mv zuqc dau aqv. Pou-tong mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv zuqc dau. Pou-tong mienh ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv zuqc dau. Sienx Yesu mienh oix zuqc longc sienx Yesu mienh hnangv. Mv muangx Ziouv nyei waac oc, mbuo doqc taux Tin Deic Douh 16 zaang, yietc nyungc dongh Tin-Hungh dingc lungh ndiev nyei zuiz mietc nzengc mienh oc. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux, sienx Yesu mienh mingh longc mv sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh mingh longc mv sienx Yesu mienh oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, zaangc Ziouv nyei mienh horpc zuqc zaangc Ziouv. Mbuo buatc daaux nzuonx ninh mbuo ei jienv hnyouv oc, longc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, guangc ninh mbuo zaangc nyei Ziouv mingh zaangc zienh. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh naaic taux mbuo, Cong-Mengh Waac da'6 zaang 27 yiemc ninh gorngv, mienh haih qam jienv douz yaac maiv bun ninh nyei lui zuqc douz buoqv nyei fai? Ninh hnangv nor naaic taux, mv haih. Meih mv haih qam jienv douz oc, mv bun douz buov. Ndau mbuo buatc taux dau nyei waac naaic mv haih dangh mbuo buatc taux, maiv haih longc mv sienx nyei mienh liuz mv zuqc douz buov nyei. Ninh gorngv, mv haih longc mv sienx nyei mienh mv zuqc douz buov. Yie gorngv taux naaiv oc, yie mbuo fu'jueiv faix cuotv seix daaih, yietc nyungc jienv jiex bun yie mbuo naaic, daux gaux bun ninh mbuo haih longc duqv horpc douz jaa nyei jauv. Nyei dorn ninh duqv aav lamh duqv 20 hnyangx aqv oc. Liuz nor, yie mv daaih maaih linh maaih louc daux gaux jienv, mv dingh liouh nyei. Jiez gorn daux gaux taux ninh mbuo sienx fim nyei jauv bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Da'nyeic bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc dongh sienx Tin-Hungh mienh daaih benx ninh mbuo cai-doix. Weic zuqc nyei naaiv baamh gen naaiv mbuo dorng jaa naaic duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix, fai duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix yiem meih taux dorng jaa nyei mienh. Mbuo naaiv maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haih gorngv zingh ginx, mbuo haih gorngv duqv mengh nyei mbuo maengc hnangv nor. Weic zuqc mbuo ginv mv muangx Ziouv fai oc, mbuo mv hiuv duqv Ziouv congx mbuo ginv dorngc mingh fai, liemh mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix. Mbuo yaac maaih ziex dauh haih zoux zorng-zengx gorngv, O, yie ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac ginv daaih duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mbuo haih zoux zorng-zengx hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux oc, mv haih, yie gorngv nor, mv haih longc sienx Yesu mienh, mv haih gorngv longc mv sienx Yesu nyei mienh liuz mv zuqc douz buov. Longc zungv bun cing ninh mbuo leih Ziouv mi'aqv oc. Liuz ndongc haaix zungv ninh mbuo zuqc douz buov. Tin-Hungh ninh mietc lungh ndiev mienh daauv nzunc se maaih buonc weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh mingh longc mv sienx Tin-Hungh mienh. Naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh gorqv mbuo mienh nyei waac faan mv mengh hnangv. Zorqv mbuo haih doqc janx waac, zorqv mbuo hiuv duqv janx Hipv^lu waac nor mbuo buatc mengh nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh dorn-jueiv, Tin-Hungh naamh nyouz mingh longc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nyei sieqv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz mbuo buatc taux wuov zuqc hnoi mbuo buatc weic naaic ninh mbuo hnangv nor zoux oc, jiez gorn ninh mbuo zoux liuz mienh camv zoux waaic. Haiz jiez gorn oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux domh mienh mienh aah, nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv mingh tin-dorngh. Nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh naaic, mbuo nyei fu'jueiv dongh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor zorqv mbuo nyei fu'jueiv mv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv dingh liouh daux gaux, mbuo zei jienv daux gaux, mbuo tov Tin-Hungh. Weic nduqc nyungc mbuo haih dorh hnangv, maiv maaih nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo maaih naaic mbuo haih dorh duqv mingh caux mbuo. Nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh naaic, ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo lingh wuonh haih duqv caux mbuo yiem tin-dorngh nduqc nyungc hnangv nor hnangv. Liuz nor Tin-Hungh ninh buatc mienh camv zoux waaic. Yiem Tin Deic Douh Sou 6 zaang 3 yiemc gorngv, Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Jangx jienv oc, a'jang ninh gorngv taux oc, naaiv mv zeiz domh mienh nyei, domh mienh mv zeiz orv sin oc. Naaiv ninh gorngv taux ninh mbuo benx orv sin hnangv, yie mv zeiz yietc liuz caux ninh mbuo yiem, yie mv yangc ninh mbuo, ninh mbuo zoux waaic taux naaiv nyei en gaux bun ninh mbuo. Naaiv eix leiz hnangv nor oc. Yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 120 hnyangx. Mbuo hiuv duqv naaiv mv zeiz oc. Nor naaiv faan dorngc Ging-Sou mingh. Mv zeiz gorngv yangh naaiv mingh nor, mienh haih ziangh duqv 120 hnyangx naaic, mv zeiz hnangv nor. Aav dangh yie bun mbuo mangc taux yiem naaiv mingh maaih ziex dauh ziangh duqv ziex baeqv hnyangx nyei. Mv baac maaih eix leiz gorngv naaiv naaic zien eix leiz naaic, yie donv mbuo ih zanc oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, yie donv mbuo baamh mienh yiem naaiv mingh 120 hnyangx, yie bun wuom yiemx nzengc lungh ndiev mienh, corc mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv nyei waac weic sienx Tin-Hungh nyei mienh longc mv sienx Tin-Hungh mienh. Tin-Hungh mv nyangc ninh mbuo, mv liouh ninh mbuo oc. Singx Lingh maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ging-Sou gorngv nyei waac maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Yie nyangc mbuo ndongc naaiv lauh aqv, yie hnyouv ndaauv ndongc naaiv lauh aqv, yie mv haih nyangc jienv mingh douc aqv. Yiem naaiv mingh 120 hnyangx yie dingc mbuo zuiz. Yiem naaiv 120 hnyangx yie bun wuom yiemx nzengc lungh ndiev. Ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo mangc hnangv Yo^han Sou 16 zaang 8 yiemc, tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix dorngc zuiz nyei jauv. Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc zuiz ndongc haaix ndo. Yesu ganh gorngv oc, Singx Lingh daaih taux, oix bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Singx Lingh nyei gong naaic hnangv nor. Singx Lingh mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac daaih zoux gong nyei. Mbuo buatc Singx Lingh zanc-zanc zoux gong. Singx Lingh yiem loz-ngaengc waac zoux gong. Singx Lingh zoux nyei biux mengh gorngv taux gorngv mbuo ngaengc Ziouv nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc Singx Lingh zoux nyei gong bun cing gorngv ninh nyei ziangh hoc taux bun mbuo. Ninh mv nyangc aqv. Baamh mienh zuqc dingc zuiz aqv. Se gorngv Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo maengc oc, mbuo mv goiv. Naaiv ninh gorngv 120 hnyangx donv jienv mbuo oc. 120 hnyangx Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo zuiz, mv baac ninh mbuo mv oix zoux zuiz, mv oix guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo, oix mietc ninh mbuo, oix dingc ninh mbuo zuiz. Hnyouv ndaauv mv baac dongh norm ziangh hoc taux ndongc naaiv hnangv ninh gorngv oc. Yiem Tin-Hungh donv liuz 120 hnyangx, Tin-Hungh longc wuom yiemx lungh ndiev. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv oix bun mienh ziangh hnyangx-jeiv duqv 120 hnyangx yiem naaiv mingh wuov douc, mv zeiz oc. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh, yiem Tin Deic Douh 6 zaang mingh wuov douc maaih mienh ziangh duqv ziex baeqv hnyangx nyei. Hnangv nor mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz oc, faan dorngc Ging-Sou mingh hnangv. Ging-Sou nyei waac naaic zuqc nyei, mv baac mbuo mienh faan dorngc mingh hnangv. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem naaiv mbuo buatc taux Noyaa oc, yiem wuom yiemx liuz, weic haaix nyungc meih hiuv duqv gorngv yiemc Ging-Sou naaic mbuo mienh nyei waac faan dorngc mingh gorngv, yangh naaiv jiex mbuo ziangh duqv, mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv 120 hnyangx nor, naaic faan dorngc, weic zuqc mv deix Ging-Sou zoux zorng-zengx gorngv naaic mbuo faan dorngc mingh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem wuov mbuo buatc Tin-Hungh donv liuz oc, yiem Tin-Hungh donv liuz 120 hnyangx wuom yiemx lungh ndiev. Noyaa nyei dorn Shem oc, ziangh duqv 600 hnyangx mingh wuov douc. Jangx jienv naaic oc, mv zeiz 120 hnyangx hnangv. 120 hnyangx naaic wuom oix yiemx lungh ndiev hnangv, mv baac yiemx liuz oc, mbuo buatc Noyaa nyei dorn ziangh duqv 600 hnyangx. Liuz mbuo buatc Apc^laa^ham oc, ziangh duqv 175 hnyangx. Mbuo buatc I^sakc oc, ziangh duqv 180 hnyangx. Mbuo buatc Yaakopv oc, ziangh duqv 147 hnyangx. Se gorngv hiuv duqv Ging-Sou mienh nor, mbuo doqc mienh waac mbuo gorngv, O, yangh naaiv jiex ninh mbuo hnyangx-jeiv ziangh duqv 120 hnyangx. Hnangv nor nor, wuov deix doqc liuz naaic orqc, nqa'haav yaac maaih mienh ziangh duqv 600 hnyangx, maaih mienh ziangh duqv 147 hnyangx, maaih mienh ziangh duqv 175 hnyangx, maaih mienh ziangh duqv 180 hnyangx orqc. Hnangv nor Ging-Sou mv zuqc mingh saah? Weic zuqc mbuo mienh faan dorngc mv norm dorngx liuz, zoux bun wuov deix doix-dekc mingh. Ging-Sou nyei waac naaic doix-diuc nzengc, mv maaih doix-dekc nyei. Naaic mv zeiz gorngv mienh ziangh duqv 120 hnyangx yiem naaiv mingh wuov douc. Mv baac yiem naaiv mingh 120 hnyangx Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Mv baac mienh ziangh duqv ndaauv nyei mv baac mv ndongc zinh ndaangc ndaauv jienv mingh. Mbuo buatc lorqc, yiem da'nyeic Bide Sou, da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei mienh, fin-mienh. Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv zuqc siemv zuiz. Yiem tin-dorngh dongh ninh mbuo zoux zuiz taux mienv doix-dekc Tin-Hungh wuov deix orqc, zuqc zoi njiec daaih zuov jienv dingc zuiz. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv imx yiemx daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh. Kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv. Hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa caux jienv ninh nyei siec dauh hnangv. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc porv mengh mbuox mbuo orqc, ninh mbuo zinh ndaangc fin-mienh zoux zuiz, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem Noyaa ziangh hoc ninh mbuo zoux zuiz, orqc, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Mv baac zengc hietc laanh mienh, zengc yietc buonc mienh. Bide zungv hnangv nor gorngv mbuox mbuo, donv taux mbuo orqc, mangc taux ninh mbuo naaic. Tin-Hungh gengh buatc mienh camv zoux waaic haic. Tin Deic Douh Sou da'luoqc zaang da'feix gorngv, wuov zanc maaih Ne^fin Mienh yiem lungh ndiev, nqa'haav corc maaih nyei, se domh mienh dorn longc baamh mienh nyei sieqv bun njiec daaih nyei fun-faqv. Naaiv se loz-hnoi maaih banh zeic, maaih mengh dauh nyei mienh. Mv yiemc Ging-Sou naaiv se gorngv mbuo doqc mienh nzaangc nor, ninh ganh zungv doix-dekc doic, weic zuqc mienh faan mv zuqc orqc. Faan mv zuqc daaih ninh gorngv waac doix-dekc doic mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh gorngv maaih Ne^fin Mienh. Da'yietv ninh gorngv taux yiem wuov gitv lungh ndiev maaih Ne^fin Mienh. Ne^fin Mienh haaix nyungc mienh? Ninh nqa'haav corc maaih nyei orqc, domh mienh dorn longc baamh mienh nyei sieqv orqc. Ninh gorngv duqv daaih nyei fun-faqv orqc. Ninh gorngv wuov zuqc domh mienh dorn longc baamh mienh nyei sieqv. Mbuo jangx jienv orqc, sienx Tin-Hungh mienh longc mv sienx Tin-Hungh mienh nyei sieqv nyei fu'jueiv orqc. Naaiv loz-hnoi mv deix mienh nyei fu'jueiv maaih banh zeic, maaih mengh dauh nyei mienh. Se mv zeiz gorngv doz nyei mienh longc nyei, jangx jienv orqc, fin-mienh mv haih dorng jaax. Kungx jangx longc sieqv haih maaih fu'jueiv. Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor orqc. Sorng mbuo haih hnangv nor mangc Ging-Sou, haih hnangv nor zaah nor, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac faan daaih mv zuqc. Haaix zanc mbuo gorngv taux domh mienh dorn orqc, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic eix leiz naaic hnangv nor aqv. Naaiv mv zeiz gorngv guaix lungh nyei mienh hnangv loz-hnoi mbuo gox baan hnamv daaih gorngv domh mienh naaiv daaih yie guaix lungh nyei mienh. Dongh yiemc Ging-Sou, dongh joux waac zanc naaic faan dorngc daaih liuz zoux eix leiz dorngc nzengc. Mv baac ga'ndiev ninh gorngv taux gorngv maaih banh zeic, maaih mengh dauh. Baamh mienh maaih banh zeic, baamh mienh maaih mengh dauh orqc. Mv zeiz gorngv naaic domh mienh longc daaih. Domh mienh mv haih dorng jaa, fin-mienh mv haih dorng jaa orqc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih mv bun mbuo camv faaux nyei. Mbuo baamh mienh haih dorng jaa weic bun mbuo maaih fu'jueiv camv faaux mingh wuov douc. Naaiv eix leiz hnangv nor. Tin-Hungh dingc zuiz weic zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo longc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv nyungc hnangv nor, jang mbuo hoqc taux wuov orqc. Tin-Hungh dingc zuiz weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh, domh mienh dorn, domh mienh dorn naaic sons of God, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh dorn, sienx Tin-Hungh nyei mienh longc dongh baamh mienh nyei sieqv dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv nor, da'yietv nyungc ninh dingc zuiz. Mv baac da'nyeic nyungc Tin-Hungh dingc zuiz weic maaih guanh mienh heuc Naa^fin, Ne^fin nyei mienh. Maaih eix leiz Ne^fin nyei mienh naaic maaih eix leiz gorngv njiec daaih fai gorngv gaatv daaih orqc. Mbuo buatc taux gaatv nyei mienh fai gorngv ninh mbuo gorngv taux maaih eix leiz gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo maaih banh zeic, maaih mengh dauh nyei mienh, hoic aapv mienh nyei mienh. Ne^fin eix leiz hnangv nor. Ne^fin nyei eix leiz naaic mv guanh mienh naaiv ninh mbuo maaih banh zeic, maaih qaqv, ninh mbuo gunv jienv mienh, ninh mbuo aapv mienh zoux waaic. Yiem ih jaax hnoi mbuo buatc maaih nyei saah? Ih jaax hnoi mbuo yietc dauh maaih dongh mv nyungc mienh fih hnangv nyei orqc. Hnangv ih jaax nyei jien fouv, mv daan gorngv gunv mbuo, mv daan gorngv ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih banh zeic, ninh mbuo zoux waaic, ninh mbuo njiec lingc zoux waaic, bun baeqc fingx zoux waaic. Naaiv hnangv nor eix leiz naaic hnangv nor orqc. Mv guanh mienh naaiv ninh mbuo maaih mengh dauh, maaih banh zeic gunv mienh, heuc mv daan gorngv gunv mienh zoux longx orqc, mv baac gunv mienh daaih heuc mienh zoux waaic nyei sic. Tin-Hungh se daaih dingc zuiz. Ih jaax hnoi mbuo buatc mbuo nyei jien fouv yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Jien fouv cuotv lingc cuotv leiz daaih zunc cong waaic nyei sic, heuc mienh zoux waaic nyei sic. Mbuo saauv mv hingh orqc, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei nquenc, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei saengv naaic zoux waaic sic, jien fouv bouc deix jauv orqc, mbuo buatc taux. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, ninh hnangv nor gorngv oc, Matv^taai Sou 24 zaang 36 mingh taux 47 gorngv, wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh yaac maiv hiuv. Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac hnangv wuov nor. Noyaa lungh ndiev hnangv nor, liemh zeih wuom yiemx oc, zeiz lorqc, donv duqv 120 hnyangx. Donv 120 hnyangx liuz, mienh mv goiv yienc oc, liemh zeih duih mbiungc taux. Zinh ndaangc naaic mv gaengh duih jiex mbiungc, ga'ndiev ndau naaic mv nqoi jiex bun wuom cuotv, lungh mv nqoi jiex bun mbiungc njiec. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc hnangv nor oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx duqv, ninh mbuo ziangh duqv ndaauv naaic weic zuqc mv maaih mbiungc, mv maaih mba'hnoi ziux jienv ninh mbuo, maaih nyungc gomv jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo se ziangh duqv ndaauv gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh bun mbuo ziangh ndaauv. Mv baac mbuo buatc mbiungc-sui imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc hopv bungx sieqv. Jangx jienv lorqc, yiem Siang-Ngaengc Waac tengx mbuo porv mengh mi'aqv. Yiem naaiv ninh gorngv zoux haaix nyungc wuom yiemx ninh mbuo oc. Mbiungc-sui imx mv gaengh taux lungh ndiev wuov zanc, maaih mienh camv ninh mbuo nyanc hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi. Yiem Noyaa Ging-Sou ninh gorngv, douh mienh dorn oc, sienx Yesu nyei mienh mingh longc mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dorng jaa daaih zoux nyanc orv hopv diuv, bungx sieqv bungx dorn. Mbuo buatc taux liemh zeih wuom yiemx ninh zungv mv guen mv goux nyei. Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi ninh mbuo corc zoux jienv nyei. Ninh mbuo liemh mv hiuv duqv mbiungc-sui imx oix yiemx taux wuov guaatv oc, taux wuom guaatv ninh mbuo mingh nzengc, liemh zeih taux oc. Wuov zanc maaih i laanh mienh yiem wuov deic, yiem wuov ndeic zoux gong, maaih dauh zipv mingh, mienh yaac faan dorngc mi'aqv oc. Naaiv mv zeiz zipv mingh, naaiv zorqv mingh. Maaih i dauh mienh yiem wuov, maaih dauh zuqc zorqv mingh. Meih hnangv hiuv duqv ga'naaiv zorqv oc, weic zuqc wuom zorqv deix mienh mingh. Daaih doqc wuov joux waac, hnangv Noyaa nyei ziangh hoc maaih wuom zorqv ninh mbuo mingh. Zorqv mingh wuov deix daic, wuom guaatv mingh wuov deix daic mi'aqv oc. Maaih dauh zorqv mingh, maaih dauh liouh njiec. Hnangv yie gorngv mbuox mienh oc, mbuo yiem naaiv laangz oc, mbuo zoux zuiz, maaih dauh zuqc mienh zorqv mingh wuonx loh mingh, maaih dauh yiem njiec, yiem njiec dauh duqv longx, zorqv mingh wuov dauh naaic kouv mi'aqv. Mbuo mienh nyei waac faan dorngc mingh zipv nor oc. Hnangv nor maaih deix mienh yiem dien norm deic-bung ninh mbuo mv haih doqc Ging-Sou wuov deix nor, ninh mbuo gorngv, zipv mingh wuov dauh naaic daaih zipv mingh tin-dorngh, zipv mingh daaih duqv longx. Mv baac mbuo doqc naaiv Ging-Sou yiem mv deix context, yiem naaiv ninh hermeneutic nor, porv Ging-Sou mv deix jauv naaiv ninh mv zeiz gorngv taux gorngv duqv longx nyei jauv. Ninh gorngv hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc mienh zoux waaic zuqc wuom zorqv mingh, zorqv guaatv mingh. Yiem Yesu daaih ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, zuqc zorqv mingh dingc zuiz wuov deix. Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv Yesu daaih ziangh hoc dingc zuiz jiez gorn yiem jiu-baang. Gorngv maaih i dauh m'sieqv dorn morc maeqc, maaih dauh zorqv mingh aengx guangc dauh wuov, maaih dauh yiem njiec zorqv mingh dauh, zorqv mingh dauh zorqv mingh dingc zuiz, mv zeiz zipv mingh. Mv baac weic zuqc ninh mbuo faan dorngc yietc joux waac hnangv, yienc nzengc ninh eix leiz. Yienc nzengc ninh eix leiz mi'aqv oc, yienc dorngc nyei eix leiz mi'aqv. Hnangv yie gorngv nor, maiv maaih ziangh hoc. Naaiv eix leiz naaiv ninh mbuo mv maaih ziangh hoc goiv hnyouv nyei eix leiz hnangv nor. Mv deix i dauh sieqv dorn naaiv mv maaih ziangh hoc goiv hnyouv. Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic mbuo mv maaih ziangh hoc goiv hnyouv aqv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Te^saa^lo^ni^gaa wuov, dorh mingh nor dongh joux waac oc, Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc maaih nzatc mbui nyei, daic mingh nyei mienh nangh daaih, ziangh jienv nyei mienh goiv yienc hnangv nqipv m'zing nor, buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh naaic gengh zipv mingh dongh naaic aqv, dorh mingh dongh naaic aqv oc. Janx nyei waac gorngv naaic rapture, sorqv mingh, dorh mingh dongh naaic aqv. Mv baac naaiv oc, mv zeiz dongh joux waac. Naaiv naaic zorqv mingh dingc zuiz. Mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc yienc, mv maaih ziangh hoc goiv hnyouv hnangv Noyaa ziangh hoc nor, nyanc orv hopv diuv bungx sieqv zoux ziex nyungc nyei oc, bieqc nzangv mingh. 120 hnyangx mienh gomv nzangv yiem wuov mbong gu'nguaaic, ninh mbuo jatv, ninh mbuo mangc doqc, gorngv doqc Noyaa, lungh zungv duih njiec mbiungc, wuom zungv yiemx jiex lungh ndiev. Hnangv nor gorngv maaih gomv norm domh nzangv yiem wuov mbong gu'nguaaic nduov hnangv. Noyaa gorngv mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Ninh mbuo mv daan gorngv jatv doqc ninh, gorngv doqc ninh, mangc piex ninh. Zuov taux ninh mbuo bieqc nzangv, Tin-Hungh oc, dorh saeng-kuv bieqc, maiv hnamv daaih mienh mv buatc yiem wuov laangz. Guanh mv guanh nyei saeng-kuv yiem ziex bung ziex louc daaih taux bieqc naaic, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienh mv guen mv goux corc nyanc orv hopv diuv. Zuov bieqc liuz Tin-Hungh guon jienv gaengh oc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh guon jienv gaengh, mbiungc njiec aqv, wuom yiemx aqv, mienh cingx daaih nyie daaih. Mv baac zaih mi'aqv, zaih bun ninh mbuo mi'aqv oc. Weic naaiv mbuo Ziouv hnangv naaiv zoux, Tin Deic Douh Sou 6 zaang 5 yiemc gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv. Ih hnoi hoc dauh naaiv zorqv taux, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc naaic kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc oc, Ziouv ninh hnangv nor gorngv. Yiem ih zanc mbuo nyei ginv lungh ndiev, Ziouv nyei waac gorngv fih hnangv nyei, dorh daaih mangc taux mbuo nyei maengc, mangc taux mbuo nyei deic-bung, hnangv gingx nor, Ziouv mangc buatc lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv. Hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Mv zeiz gorngv zoux cuotv hnangv, hnamv cuotv, ninh se zoux cuotv. Mienh camv lungh ndiev zoux waaic nzengc. Zengc oc, zengc yietc buonc mienh, yietc biauv mienh, zengc hietc laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh cingx dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz oc. Mbuo jangx duqv So^ndom Gomorrah nyei. Mbuo jangx duqv naaiv oc. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux waaic gormx fungc aqv. M'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, m'jangc oix caa m'jangc, zoux ziex nyungc waaic sic. Liuz Tin-Hungh oc, ninh dingc norm laangz nyei mienh, So^ndom Gomorrah zingh aqv oc. Mbuo jangx duqv haac liuz, Tin-Hungh gorngv, naaiv nyei bou Apc^laa^ham, yie fungc haih bingx jienv mv mbuox ninh? Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, nyei fin-mienh njiec wuov mi'aqv, mangc ninh mbuo. Fin-mienh njiec wuov laangz mingh muonz oc, laangz nyei mienh mingh taux oix caa fin-mienh, m'jangc dorn oix caa fin-mienh. Apc^laa^ham gorngv oc, mbuox Tin-Hungh, mbuox Yesu Giduc, dongh norm ziangh hoc naaic oc. Janx nyei waac gorngv yiem loz-ngaengc waac naaic, Yesu oc, ninh lauh lauh ninh hnangv nor njiec daaih benx baamh mienh, maaih baamh mienh sin oc. Theophany, Janx nyei waac gorngv. Liuz ninh gorngv mv haih bingx jienv mv mbuox Apc^laa^ham weic zuqc Apc^laa^ham naaic Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx mienh. Liuz ninh hnangv nor zoux oc, ninh hnangv nor gorngv mbuox. Mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv, se gorngv, Ziouv aac, se gorngv norm oc, So^ndom Gomorrah zingh naaiv ndongc naaiv waaic, mv baac se gorngv maaih 50 dauh mienh yiem wuov nor, meih mv dingc ninh mbuo zuiz saah? Ziouv gorngv maaih 50 dauh nor mv dingc. Ziouv aac, haaix nor maaih 40 dauh ni aengx tov nzunc, aengx tov nzunc. Tov jienv mingh, tov jienv mingh, gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh, njiec gorngv, Ziouv aac, aengx nqa'haav laai nzunc. Ziouv aac, se gorngv maaih 10 laanh mienh, maaih 10 laanh kuv mienh nor, Ziouv aac, meih ndongc haaix mv dingc ninh mbuo zuiz saah? Yie nzutv zunv gorngv yie mv doqc muonc oc. Corc mbuo doqc muonc nor, mingh mangc Tin Deic Douh Sou 18 zaang 16 yiemc mingh taux 33 yiemc mbuo buatc aqv. Gorngv jienv mingh njiec taux 10 dauh oc, 10 laanh mienh hnangv. Norm dorngx oc, norm saengv oc, So^ndom Gomorrah Zingh, liemh 10 laanh mienh aah, mv maaih zoux longx nyei sic. Maaih buonc mienh nor, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zoux longx nyei nor oc. Tin-Hungh gorngv mv buonc mienh naaiv weic zuqc meih, weic zuqc ninh mbuo benx Apc^laa^ham nyei fun, yie njoux ninh mbuo weic Apc^laa^ham nyei en, weic zuqc ninh oc, yie njoux ninh mbuo. Ninh gorngv meih maaih laangh nyei dongh gorngv ziangh meih nyei sieqv deix. Mbuo buatc ninh zoux waaic oc, mienh oix daaih caa ninh deix fin-mienh. Ninh gorngv duqv caa deix fin-mienh, caa nyei sieqv, mbuo hiuv duqv ninh jiez gorn waaic aqv oc. Hnangv ninh hnangv nor gorngv. Liuz wuov nzunc ninh mbuo cuotv oc, ninh gorngv mbuox meih nyei laangh caux jienv cuotv. Ninh gorngv ninh mv sienx, meih gunv cuotv aqv. Ninh mbuo cuotv, ninh mbuo laangh mv cuotv oc, gorngv ziangh mi'aqv, mv gaengh longc mv baac ninh mv cuotv. Ninh cuotv taux ndaamv-jauv, ninh auv gorngv, cuotv mbuo naaic gengh ga'fiqv gorn ninh mbuo laangz oc. Naaiv waaic nyei laangz lorqc, mv baac mbuo caux jienv ninh mbuo yiem naaic mbuo haih zoux saeng-eix duqv ziex nyungc nyei, ga'fiqv haic, mangc nzuonx benx nzauv mingh, daic wuov mi'aqv. Cuotv taux oc, maiv dorngx mingh aqv, mingh taux wuov mbong haaix dauh maiv dorngx mingh, mingh naaic mienh mangc mv faaux mueic mbuo, mingh haaix dauh baac mbuo nyei laangz haaix dauh zuqc waaic nzengc, haaix dauh bieqc mbaengx-kuotv mingh yiem. Ninh sieqv gorngv, aav, mingh taux ndaauh mienh mv haih longc mbuo oc. Naaiv mbuo naaiv waaic naaiv mienh mv longc mbuo, haaix nor mbuo nduov mbuo nyei die hopv diuv nquin daaih caux mbuo. Caux liuz mbuo nor, mbuo duqv fu'jueiv daaih mbuo maaih douh zong. Zoux dorc dauh haaix nor nduov liuz ninh die, zoux nziex dauh haaix nor nduov liuz ninh die. I dauh duqv fu'jueiv daaih heuc Amnon, Moabite. Tin-Hungh gorngv mbuo zoux naaiv waaic sic hnangv nor, ziepc doic mienh mv bun mbuo mingh zaangc Tin-Hungh. Ziepc doic mienh mv bun mbuo bieqc zaangc Tin-Hungh dorngx. Yiem naaiv hnangv nor zoux oc. Liuz 11 doic mienh taux Lu^te, mbuo doqc Lu^te buonv sou oc, Mo^apc nyei mienh, Tin-Hungh mienh mingh taux Mo^apc, 11 doic mienh Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo nzuonx daaih, duqv bieqc taux Tin-Hungh douh zong, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz mbuo buatc taux oc hnangv nor. Norm laangz naaiv liemh 10 dauh mienh mv maaih, yietc dauh mv maaih oc. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv daaih weic Apc^laa^ham. Ninh gorngv ninh mbuo hnyouv kungx haaix zanc aac, haaix zanc aac kungx hnamv taux, hnamv waaic nyei sic, hnamv cuotv waaic nyei sic. Mv joux waac biux mengh jiex gorngv taux gorngv zuiz nyei fiem-fingx. Mbuo baamh mienh mbuo maaih zuiz fiem-fingx naaic dongh mv joux waac oc. Sinful nature naaic, mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Naaiv naaic Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic sic. Mv bun Singx Lingh gunv oc, mbuo nyei hnyouv naaic haaix zanc naaic kungx hnamv taux waaic nyei sic. Naaiv naaic juoqc setv fiem-fingx zuiz nyei buonv mengh jiex weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz mbuo mouz laanh mienh hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei zuiz jiez gorn yiem mbuo hnamv cuotv nyei jauv hnangv Yaakopv Sou gorngv nor. Yaakopv Sou 1 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc, yiem hnyouv hnamv cuotv daaih, yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnamv cuotv daaih nor, mbuo jiez gorn oc zoux cuotv daaih benx zuiz hnangv. Mv maaih haaix dauh gorngv mingh zoux ndaangc nyei. Haaix dauh mienh zoux zuiz naaic, ninh hnyouv hnamv lauh aqv, ninh se mingh zoux. Naaiv mbuo mv zuqc cai taux Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Lotv mbuo buatc oc, ninh hnyouv hnamv gorngv, yiem wuov ndiev norm laangz naaic nor, yie mingh nitv fatv deix ninh mbuo nor, yie haih caux ninh mbuo zoux za'eix. Mingh taux nitv fatv deix mv baac mv bieqc ninh mbuo laangz. Mbuo jangx duqv haaix, ninh mbuo nyei bou nzaeng jaax oc. Liuz Apc^laa^ham gorngv, mbuo mv zuqc nzaeng jaax, mbuo benx muoz-doic. Mbuo benx muoz-doic, mbuo mv horpc zuqc nzaeng jaax. Maaih haaix deix ndau ginv, ninh gorngv, hnangv naaic yie ginv mingh ndiev yaauc deix, nitv jienv wuov deix mienh waaic mienh, bun yie caux ninh mbuo haih zoux za'eix. Jiez gorn ninh ginv nitv jienv deix laangz hnangv, liuz nqa'haav mbuo doqc naaiv Ging-Sou oc, ninh mbuo yiem wuov gu'nyuoz caux jienv mienh juangc laangz yiem mi'aqv. Yietc nzunc bieqc deix, yietc nzunc bieqc deix, yietc nzunc leih go deix Ziouv, weic zuqc jiez gorn ninh hnyouv hnangv nor hnamv oc. Weic naaiv mbuo buatc mengh nyei, baamh mienh yiem Noyaa nyei ziangh hoc gengh orqv haic, gengh zoux waaic haic. Yiem gu'nyuoz hnyouv, yiem ga'nyiec beih zaangc zoux cuotv yietc zungv waaic sic. Yiem Ye^le^mi Sou 17 zaang da'9 yiemc taux da'10 yiemc, Matv^tai Sou 12 zaang 34 mingh taux 35 yiemc biux mengh nyei, baamh mienh nyei hnyouv yiem gu'nyuoz waaic haic, zoux cuotv daaih beih zaangc yaac waaic haic. Mv daan zoux waaic daav za'eix, zoux mbuo buatc taux zoux waaic hnangv, mv baac kungx hnamv hnyouv hanc, ziangh laanh mienh zoux waaic nzengc, zanc-zanc mv dingh liouh nyei zoux waaic jienv mingh. Weic naaiv mbuo mv dungx gorngv mbuoqc horngh nyei. Mv dungx mbuoqc horngh gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo zoux waaic, weic zuqc ninh mbuo hnyouv daaih hnamv zoux waaic, hanc zoux waaic. Mv baac mbuoqc horngh naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo gengh duqv siang-yungz jiex daaih, duqv Singx Lingh oc, yiem mbuo nyei hnyouv duqv Yesu nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo fungc maaih hnyouv hnamv zanc-zanc zoux waaic. Weic naaiv mbuo doqc taux da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang ninh gorngv, haaix dauh baamz zuiz se benx mienv nyei naamh nyouz. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh se daaih hnangv nor gorngv mbuox mbuo mengh nyei oc. Singx Nzung Sou 14 zaang da'2 yiemc taux da'3 yiemc gorngv, Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh oix mangc gaax, maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo yietc zungv yangh pien jauv, dauh dauh fih hnangv nyei waaic nzengc. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Weic naaiv se gorngv mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Njoux Ziouv Yesu Giduc, zipv Yesu Giduc zoux mbuo Njoux Ziouv, zipv Yesu oc nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc oc, mbuo se haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Zaangc Diex mangc mbuo oc, mv zeiz gorngv ninh buatc mbuo zoux nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mv haih ziangh dunh yunh nyei maengc, mv baac haih ziangh cing-nzengc nyei maengc, weic zuqc Yesu se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Gorngv Seix Zaangc Sou da'9 zaang da'3 yiemc gorngv, naaiv se yiem seix zaangc nyei nyungc-nyungc sic maaih nyei zeqc naanc, yietc zungv oix zuqc buangh fih hnangv nyei. Baamh mienh nyei hnyouv maaih orqv sic buangv nzengc. Ziangh jienv nyei ziangh hoc hnyouv yaac butv longh butv dangv nyei, nqa'haav ninh mbuo ziouc daic. Cuotv liuz mbuo daic oc, mbuo mv haih ndutv dongh mbuo mv deix hnyouv hanc nyei jauv. Daic mbuo se haih ndutv oc, weic zuqc baamh mienh nyei naaiv seix zaangc nor, mbuo maaih hnyouv hanc. Sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei oc. Naaiv mbuo buatc taux yiem Noyaa nyei ziangh hoc oc, doh mienh dorn oc, mbuo mienh waac faan daaih oc, sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Yesu mienh, ei ninh mbuo nyei hnyouv hanc longc mv sienx nyei mienh. Liuz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Ih jaax hnoi oc, mbuo buatc taux sienx Yesu mienh ninh mbuo nyei hnyouv hanc haaix nyungc, zuqc Tin-Hungh hnangv nor dingc zuiz. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc Noyaa zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mv gunv gorngv lungh ndiev ndongc haaix waaic, lungh ndiev mienh waaic nzengc. Yie haiz maaih deix mienh yiem mbuo laangz nor gorngv, haaix dauh yiem naaiv laangz zoux waaic nzengc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux dang zoux nzauv. Mienh yietc zungv zoux nzengc oc, mbuo aqv zuqc zoux nyei fai oc? Naaiv naaic hnangv nor yaac lungh ndiev mienh, yie mv zeiz gorngv yietc laangz mienh, yie mv zeiz gorngv yietc norm nquenc mienh, yie mv zeiz gorngv yietc norm saengv mienh, yie mv zeiz gorngv yietc norm deic-bung mienh. Lungh ndiev mienh waaic nzengc, mv baac maaih buonc mienh, maaih laanh mienh dorh jienv ninh hmuangv doic gan longx Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo heuc Noyaa. Naaiv mbuo buatc lungh ndiev mienh waaic jienv mingh. Mbuo buatc taux maaih hungh jaa jien fouv njiec lingc zeix jienv sienx Yesu nyei mienh mingh. Zoux waaic jienv njiec, mbuo buatc hungh jaa oc, mbuo buatc taux njiec lingc bouc jienv zoux waaic nyei sic mingh. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh, mbuo mv cau fiem daaih mv hnamv taux naaiv hnangv nor oc. Haaix nyungc baac hungh jaa hoic hoic jienv sienx nyei Ziouv nyei mienh mingh. Yietc nzunc zoux deix zoux deix hnangv mbuo, Janx nyei waac gorngv hnangv mienh wuov wuonh gaengv yiem caeng nor oc. Gaengv naaic zorqv meih zorqv caeng daaih buov jienv douz oc, zorqv wuom-jorm an jienv mbueix jienv nor, zoi gaengv njiec gaengv biu cuotv mi'aqv. Mv baac se gorngv meih zorqv gaeng daaih mbaapv jienv wuom-namx, an jienv caeng nor, gaeng daaih mbaapv jienv mv dongz, bun douz zieqc zieqc jorm jienv mingh, aav dangh wuom yiemx ninh daic wuov mi'aqv, wuom mbueix ninh daic gu'nyuoz caeng mi'aqv oc. Hnangv nor, sienx Yesu mienh yaac hnangv nor. Mbuo buatc taux hungh jaa jien fouv njiec lingc daaih, mbuo buatc taux lungh ndiev naaiv mv maaih haaix nyungc hungh jaa jien fouv njiec lingc haih zorc lingh wuonh nyei jauv. Kungx sienx Yesu hnangv haih zorc mbuo lingh wuonh nyei baengc. Kungx kuv fienx hnangv haih zorc lingh wuonh nyei baengc. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc douc kuv fienx. Mbuo mv zeiz mbuox mienh simv naaiv simv wuov zoux naaiv, mbuo zuqc mbuox mienh sienx Yesu Giduc. Mv maaih haaix nyungc haih tengx duqv ninh mbuo cuotv liuz kuv fienx, cuotv liuz sienx Yesu, cuotv liuz Yesu nyei nziaamv, haih njoux ninh mbuo oc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, hungh jaa naaic mv maaih haaix nyungc hungh jaa gorngv, o, mbuo njiec lingc duqv horpc nor daaih mienh haih longx. Hungh jaa njiec nyei lingc naaic mv haih gunv mienh nyei hnyouv. Mbuo haih mbuoqc hungh jaa weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv hungh jaa nyei lingc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mbuoqc hungh jaa. Se gorngv hungh jaa nyei lingc mv doix-diuc Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc hnangv nor ziangh zuqc nor zoux oc. Tin Deic Douh Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, Ziouv haiz hnyouv mun haic, hnamv nzuonx, feix duqv maiv dungx zeix mienh maanh daaih yiem naaiv lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Mbuo mienh nyei waac oc, haaix jangx Tin-Hungh mv hiuv duqv gorngv baamh mienh zoux waaic oc. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih bun baamh mienh haih ginv. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv baamh mienh haih ginv zoux waaic. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv gorngv yie hnamv nzuonx aqv, yie mv hiuv duqv gorngv yie zeix meih daaih liuz meih zoux waaic liuz yie hnamv nzuonx haic. Mv zeiz hnangv nor. Zuiz zoux bun Ziouv hnyouv mun. Janx nyei waac hnangv nor bun mbuo oc. Zuiz zoux bun mbuo Ziouv hnyouv mun, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic, zuiz bun ninh hnyouv mun. E^fe^so Sou 4 zaang 30 yiemc gorngv, yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Mv dungx bun Singx Lingh hnyouv mun weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux. Mbuo jangx jienv oc, mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih nyei fangx zeiv, mbuo leih Tin-Hungh go, liuz mbuo zoux zuiz. Mv baac Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax oc. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zipv Yesu cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, Singx Lingh se haih njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh haih yiem zuiz-mienh nyei sin oc. Liuz zinh ndaangc Tin-Hungh ninh njiec daaih yiem liuh, mv baac ih zanc mbuo nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv hnangv nor, weic naaic ninh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux haaix nyungc bun Singx Lingh nzauh, mv dungx zoux zuiz bun Singx Lingh nzauh, fai gorngv mv dungx zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh hnyouv mun. Tin-Hungh nzauh haic zeix Tin-Hungh nyei, zeix daaih nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih mienh maaih ninh fangx zeiv. Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maaih ninh fangx zeiv liuz, Tin-Hungh buatc mienh zoux mv ei dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nyei mouz deic. Mbuo zoux domh mienh mienh mv zuqc gorngv taux nor, gorngv taux domh mienh nyei mienh mbuo bieqc hnyouv yiemc Ging-Sou aqv. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo duqv seix mv dienv mueiz, duqv hiuv duqv deix nyei, dongh mbuo nyei fu'jueiv zoux mv muangx waac sic, zoux zuiz jauv, zoux dorngc nyei sic bun mbuo hnyouv mun. Mv baac mv maaih haaix dauh gorngv feix duqv yie mv dungx maaih dauh fu'jueiv oc. Naaiv mv zeiz dongh nyungc eix leiz. Meih maaih dauh fu'jueiv, meih hnamv ninh nyei, mv baac meih mv baac a'hneiv dongh ninh zoux nyei sic. Ninh zoux nyei bun mbuo hnyouv mun taux dongh mbuo njaaux ninh nyei ninh mv muangx. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor, Ziouv haiz hnyouv mun haic. Ziouv ndongc naaiv hnamv aqv, mv maaih haaix dauh ndongc naaiv hnamv aqv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, hnamv gorngv mbuo, mbuo zoux bun ninh hnyouv mun, ninh corc aengx bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh mienh hnangv nor, nyei maa mbuo nyei maengc, mbuo sienx gorngv mbuo buatc nyei. Nyei youz oc, ninh faix coc mv muangx waac, yietc zungv juangc wuov bun hmuangx nyanc, juangc wuov nzormc hmuangx nyanc, juangc wuov deix waac haiz. Maaih deix mbuo caux nyei maa mbuo juangc jienv biauv nitv jienv fatv, mbuo hiuv duqv yie gorngv nyei waac naaic zien nyei. Nyei maa nyei die mbuo njaaux yie mbuo daaih hnangv njaaux ninh nyei waac nor, heuc mv duqv mingh nziaauc, mv duqv mingh haaix ndau, mv duqv caux mienh, mv duqv caux doic, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov, haaix nyungc gorngv nzengc aqv. Ninh gorngv ninh caux mv dauh, daaih ninh caux ganh dauh, gorngv ninh zoux naaiv ninh zoux ganh nyungc. Mienh heuc buoqc zaangc, ninh mingh taux ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, gorngv mingh zoux leiz. Mienh ziouc muangx mienh leiz, ninh mingh zoux leiz hnangv, ninh mv gengh sienx longc hnyouv zaangc Tin-Hungh, mv zeiz gengh longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh ziangh ninh nyei maengc naaic yie mbuo hiuv duqv nyei doix-diuc taux Ging-Sou nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi caux doic mingh gorqv liuz zuqc janx buonv daaih liuz, wuov zuqc hnoi mbai mi'aqv, yiem jaang mbai mingh taux deix zaux sin mingh. Mv haih dongz nyungc, mv haih zoux nyungc oc, mbai nzengc mingh. Mv baac zoux domh mienh nyei mienh hnangv nor zoux. Zoux domh mienh mienh lorqc corc hnamv gorx dorh ninh nzuonx biauv daaih goux, dorh nzuonx biauv daaih mangc. Ziangh biauv mienh zuqc mangc ninh, lorz janx daaih tengx jienv mangc, lorz janx daaih goux. Buatc ninh hnyouv mun taux ziex nyungc, jangx taux ninh mv muangx waac nyei, ninh zuqc buangh zuqc ziex nyungc sic. Ninh ganh yaac hnamv nzuonx weic zuqc zinh ndaangc ninh maaih zaux haih yangh jauv nyei, ninh mv caux Ziouv yangh, haih ceng Tin-Hungh nyei, ninh mv longc nzuih ceng. Ih zanc oix caux Ziouv yangh mv haih yangh, oix ceng Tin-Hungh mv haih gorngv waac. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh ninh hnyouv mun nzauh haic, zeix daaih nyei mienh maaih ninh fangx zeiv, mv baac ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei domh mienh, mbuo zoux domh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv nor, Ziouv gorngv, hnangv nor zoux, Ziouv gorngv, Yie oix fioux nzengc, oix guaatv nzengc yie zeix daaih nyei mienh, maiv bun yiem ndau-beih, liemh mienh, liemh hieh zoih, liemh nyorng ndau, liemh yietc zungv ga'naaiv oc, mietc nzengc. Weic zuqc yie hnamv nzuonx feix duqv maiv dungx zeix naaiv deix mienh. Naaiv mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh hnamv nzuonx nyei. Hnangv maaih deix mienh oc, ninh maaih fu'jueiv, ninh fu'jueiv mv benx oc, ninh gorngv hnamv nzuonx feix duqv yie mv dungx maaih meih. Mv zeiz dongh nyungc hnamv nzuonx oc. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh korv-lienh gorx ninh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh gorx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gan longx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Sortv ninh mbuo muangx Tin-Hungh yiem wuov huingx oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, muangx mienv nduov ninh mbuo, ninh mbuo zuqc daic. Mv daan hnangv, Tin-Hungh dangv jienv bun ninh mbuo nyanc haih maaih maengc nyei biouv. Ninh mbuo zuqc ndiqv cuotv huingx, ninh mbuo zuqc leih go, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor, hnamv nzuonx dongh nyungc aac, korv-lienh gorx hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nor, die hnamv nzuonx weic zuqc ninh mv muangx gorx waac mingh zoux haaix nyungc mv hiuv, yiem go gorx zueiz jienv gaengh ndaangc zuov ninh nzuonx, dongh nyungc hnamv. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh nor, mbuo maaih mv dien nyungc hnamv nyei lorqc. Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix baac, mbuo mv maaih henv ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv maaih henv ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo nyei lengc jeiv zoux maa nyei mienh. Zoux die mienh nor, mbuo buatc ninh mbuo hnyouv gauh ngaengc deix, ninh mbuo mv haih hnamv duqv tong hnangv zoux maa mienh, weic zuqc maa caux dorn wuov zanc fai maa caux sieqv wuov zanc ziangh jienv nitv jienv doic. Maaih jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo ziangh jienv oc, benx norm sin. Naaiv ninh mbuo nyei hnyouv ganh nyungc nyei. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh ninh laengz jienv oc, mbuo buatc taux ninh mietc nzengc. Ninh oix mietc nzengc, guaatv nzengc. Mbuo buatc taux ninh gorngv ninh oix mietc nzengc, guaatv nzengc caux ga'naaiv naaiv yietc zungv zeix daaih nyei zuqc dingc nzengc. Tin-Hungh hnyouv ndaauv, ninh maaih noic diev duqv. Mv baac Ziouv oc, zuov taux ninh nyei soux mouc. Naaiv mbuo mienh waac gorngv, taux ninh nyei soux mouc ninh ziouc dingc zuiz. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv gorngv bun taux mbuo oc, mv baac taux ninh nyei soux mouc ninh dingc zuiz. Gorngv Seix Zaangc Sou da'8 zaang 11 ninh gorngv, dingc liuz zuiz mv baac maiv siepv-siepv nyei ei jienv dingc daaih nyei zoux, zuangx mienh ziouc maaih hnyouv zoux orqv sic. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh gorngv hnangv mbuo nyei deic-bung ih zanc nor, maaih lingc maaih leiz nyei. Mv baac lingc leiz mv baac hungh jaa mv ei jienv lingc leiz zoux oc, liuz baeqc fingx mv gamh nziex waaic sic mi'aqv. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh hnangv naaiv gorngv, maaih m'zing nyei mienh yiem I^gitv lungh ndiev oc, mbuo buatc mv yiemc Ging-Sou mengh nyei. Mienh zoux waaic mv gamh nziex dingc zuiz. Mbuo buatc taux hungh jaa maaih lingc maaih leiz, mbuo buatc mv zuqc gorngv taux mangc duqv nimc bieqc deic-bung oc. Ziex cin ziex waanc nyei oc, nimc bieqc mbuo deic-bung. Wuov ndiev maaih jienv gapv-jaaix, maaih jienv lingc, haaix dauh bieqc mbuo deic-bung hnangv nor zoux ih zanc oc, yietc hnoi ninh mbuo zuqc cuotv 80 million nyaanh tengx goux deix mienh. Nimc bieqc mbuo deic-bung naaic oc. Mbuo deic-bung mv maaih nyanc deix, mbuo hnamv taux hnangv nor hiuv duqv oc. Maaih lingc maaih leiz mv haih bun bieqc nyei, mv baac ninh mv guen loh mbuo deic-bung oc, waaic gorx. Naaic yie mv zuqc gorngv taux nyei, mbuo bungx TV daaih mbuo buatc oc. Mienh nda'haaix ziex bung ziex louc yiem lomc yangh jienv jauv nimc bieqc deic-bung aqv. Mangc gaax dieh norm deic-bung oc, waaic nyei deic-bung mv baac maaih haaix dauh maaih doic nimc bieqc deic-bung nyei fai? Mv maaih oc. Weic zuqc mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo gorngv weic zuqc haaix nyungc dingc liuz zuiz mv baac maiv siepv-siepv nyei. Naaiv maaih leiz gorngv maaih lingc maaih leiz nyei mv baac mv siepv-siepv ei jienv oc. Yiem mbuo deic-bung mienh oc, daix mienh nyei mienh, daix ziex ziepc dauh mienh mv baac wuonx jienv yietc seix mienh mv zoux haaix nyungc oc. Uix ninh mbuo, bun ndie-sai mangc ninh mbuo, dorh mienh daaih goux ninh mbuo, bun ninh mbuo mangc TV, bueix jienv loh uix ninh mbuo oc, ninh mv gamh nziex. Weic zuqc mv maaih dingc nyei oc. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv wuov, juv njungx yiem laangz, yietc dauh juv njungx yiem wuov laangz, mv mborqv dauh juv nor, ziangh laangz mienh juv njungx nzengc. Mv baac zorqv juv yietc dauh njungx, meih mborqv ninh dauh juv ka'ngaangv ka'ngaangv daaih nor, wuov deix juv sekv nzengc mi'aqv. Yiem jiu-baang naaic daaih hnangv nor oc. Zorqv jiu-baang naaic mbuo buatc oc, mbuo bouc zuiz, cong zuiz oc. Dauh zoux waaic mbuo mv buatc, haaix dauh zoux waaic mbuo mv buatc, zoux douc nor ziangh norm jiu-baang waaic nzengc. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo maaih biouv nyei mienh hnangv nor. Yie nyei biauv maaih zungh biouv nor, ih zanc maaih siang-zungh mi'aqv. Mv nyungc biouv naaiv heuc nyungc hiuv lomh mbu'ndongx nyeiz hnangv. Gaeqv daaih mbuo duqv zoux haaix nyungc mv hiuv, maaih deix nqimv nyei wuov. Gaeqv daaih nor, yie gorngv, Ov, nyungc biouv naaiv naaic, maaih deix yiem hlang gorx daic haaix gaeqv mv taux oc. Jaax jienv teh gaeqv mv taux, meih longc buoz mingh huo yaac nzauh jienv nqimv baqv meih. Jaax jienv teh nqimv yie guaeqv meih ziex norm dorngx liuz gaeqv ga'ndiev aiv deix duqv mi'aqv. Gaeqv an jienv biauv oc, nyanc mv zuqc nor, huv yietc norm mv zeiz oc, huv daaih guoqv nzengc doic mi'aqv. Liuz nzuonx daaih maaih hnoi mv buatc nzengc deix biouv mi'aqv oc. Maaih buo biei norm yiem wuov nzormc haqv, wuov deix meix doz guangc nzengc mi'aqv. Weic zuqc hnyouv biouv huv biouv nyaux nzengc mi'aqv. Sortv meih mv doh guangc nor, deix biauv naaic guoqv nzengc doic, yietc zungv huv nzengc. Liuz zuqc zoux guangc, nzaaux deix guangc nzengc, zengc i buo norm corc duqv nyanc nyei hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv gorngv se zaangc sou njaaux taux mbuo hnangv nor. Mienh zoux waaic mv gamh nziex dingc zuiz. Mbuo buatc taux hungh jaa njiec lingc daaih, ninh mv ei jienv lingc zoux waaic nyei sic camv jienv faaux. Mbuo buatc taux mv baac lungh ndiev mienh ndongc naaiv oc, mv baac Noyaa zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo buatc da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc oc, bun mbuo mangc taux gorngv baamh mienh ndongc haaix zoux waaic, liuz Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz aqv. 120 hnyangx Tin-Hungh bun wuom yiemx ninh mbuo lungh ndiev mienh, yiemx nzengc lungh ndiev mienh, liemh nyorng ndau haaix nyungc yiemx nzengc oc. Mv baac Noyaa zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Noyaa zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, mbuo buatc taux Tin-Hungh zuqc dingc zuiz, cing-nzengc Tin-Hungh zuqc dingc zuiz, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei en bun taux mv laanh mienh, mv buonc mienh. Mbuo buatc taux Noyaa sienx Ziouv, sienx Ziouv nyei waac, sienx Ziouv zoux nyei sic, Ziouv mv dingc ninh zuiz. Mbuo buatc oc, naaiv Ziouv gorngv mbuox ninh oc, yie oix dingc meih nyei zuiz aqv. Yie naaiv mingh 20 hnyangx yie dingc meih nyei zuiz, gomv nzangv yie guaax yie njoux mbuo hmuangv doic mienh. Noyaa sienx ninh daaih zoux oc. Sienx oix zuqc ei jienv zoux. Se gorngv ninh gorngv, Ziouv, yie sienx meih gorngv dingc zuiz lorqc, mv baac meih heuc yie gomv nzangv naaic, yie mbuo zungv mv buatc jiex mbiungc, zungv mv buatc jiex ga'ndiev ndau cuotv wuom, zungv mv buatc jiex lungh nqoi daaih cuotv wuom, zinh ndaangc wuov gitv naaic mv gaengh maaih naaic nyei aqv. Liuz wuov nzunc hnoi mv buatc jiex naaic nor, mv zuqc haaix nor zoux. Mv baac ninh ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ninh sienx Ziouv nyei waac ninh ei jienv zoux. Mbuo sienx Yesu mienh ih zanc naaic, mbuo sienx oix zuqc sienx ei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac ziangh, ei jienv Ging-Sou waac zoux. Yiem wuov gitv lungh ndiev hnangv yie gorngv lorqc, mv duih jiex mbiungc. Mv baac ninh gorngv wuom yiemx lungh ndiev oc. Meih sienx naaic fai? Ninh zuqc sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Maiv wuom yiemx jiex, maiv wuom yiem ga'ndiev ndau cuotv jiex oc. Mv baac ninh sienx Tin-Hungh nyei waac. Noyaa zoux horpc Ziouv nyei hnyouv weic ninh duqv zipv Ziouv nyei en, duqv Ziouv njoux ninh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux mengh nyei oc. Mbuo mangc taux mengh nyei, mbuo buatc cing oc, ndaangc Tin-Hungh longc wuom yiemx lungh ndiev, baamh mienh hnangv haaix nor zoux waaic sic. Ziouv mangc buatc mienh camv, lungh ndiev mienh zoux waaic sic. Zoux waaic gorx Tin-Hungh jomc ninh nyei hnyouv ndaauv. Tin-Hungh jomc ninh nyei hnyouv ndaauv oc, ziouc dingc bun wuom yiemx daic nzengc, zengc nduqc buonc mienh. Meih hnamv gaax, lungh ndiev wuom yiemx nzengc, zengc mbuo ganh nduqc buonc mienh mbuo hnangv nor. Lungh ndiev maiv haaix dauh sienx, mbuo ganh nduqc buonc sienx nyei fai? Yiem mbuo nyei laangz zong oc, ziangh laangz yiem mbuo nyei laangz zong ga'hlen naaic maiv haaix dauh sienx, mbuo sienx nyei fai? Yiem mbuo naaiv laangz nor maiv maaih mienh sienx, mbuo sienx nyei fai? Yiem mbuo nyei nquenc maiv maaih mienh sienx, mbuo sienx nyei fai? Yiem mbuo nyei saengv maiv maaih mienh sienx, mbuo sienx nyei fai? Yiem mbuo nyei deic-bung maiv maaih mienh sienx, mbuo sienx nyei fai? Yiem lungh ndiev maiv maaih mienh sienx, mbuo sienx nyei fai oc? Noyaa, Ging-Sou ninh gorngv Noyaa zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh maiv maaih laanh mienh sienx, mv buonc mienh ganh sienx. Mbuo mangc gaax mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo yiem nyei lungh ndiev zoux waaic sic zanc-zanc zoux waaic. Yesu ninh gorngv, meih mbuo se hnangv nzauv. Mbuo se hnangv nzauv yiem baamh gen mbu'ndongx, mv baac se gorngv nzauv nyei mueix tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor haih noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv se maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh caaiv hnangv. Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc. Mbuo ih jaax maiv ganh nyungc hnangv Noyaa ziouc hoc. Yiem Noyaa ziouc hoc oc, doh mienh dorn fai oc, mbuo mienh waac hnangv nor faan dorngc mingh. Mv baac Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh longc mv sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo horpc zuqc zoux nzauv, laapc jienv bun mienh zoux waaic mienh, bun ninh mv zoux waaic, mv huv jiex ndaangc. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo zoux nzauv, mv baac ninh mbuo nzauv mueix tuix zaamv mingh. Ninh mbuo mingh longc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, caux ninh mbuo zoux sic fih hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh mbuo nzauv mv maaih mueix guangc njiec bun mienh caaiv hnangv. Mbuo ih jaax hnoi naaic mv ganh nyungc hnangv Noyaa nyei ziangh hoc. Mbuo zoux nyei sic doix wuov gitv lungh ndiev. Mbuo zoux nyei sic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Mbuo zoux nzauv mv baac mbuo mv zeiz gorngv laapc dongh huv nyei, weic zuqc baamh gen mienh zoux waaic zoux huv nyei sic, mbuo laapc jienv ninh mbuo yiem mbuo nyei laangz, laapc jienv ninh mbuo yiem mbuo nyei biauv, daaux nzuonx mbuo caux jienv ninh mbuo zoux huv nyei sic. Liuz mbuo buatc taux mbuo nyei nzauv mv maaih mueix, mbuo nyei nzauv tuix mi'aqv, zaamv mi'aqv, mv haih laapc duqv waaic sic. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc, yiem wuov gitv lungh ndiev, Tin-Hungh nyei mienh hnangv nzauh mueix zaamv mingh nor, weic zuqc doh mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei mienh mingh longc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei sieqv. Fai gorngv zoux sieqv mienh mingh longc mv sienx Tin-Hungh mienh dorn, daaih fih hnangv nyei tiuv mingh tiuv daaih naaic. Maiv haih laapc huv nyei ga'naaiv, maiv haih, maiv lamh hnangv nzauv nor guangc bun mienh caaiv. Ninh gorngv oc, ndortv mv daan gorngv ndortv ninh mbuo maengc, ndortv ninh mbuo lingh wuonh nyei maengc. Naaiv naaic kuonx hnyouv jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Naaiv mv zeiz yiem mbuo deic-bung ganh hnangv, yiem gormx lungh ndiev. Yiem ganh norm deic-bung ninh mbuo gorngv yiem mbuo mbong zaangc zoux sieqv nyei mienh, mv oix yiem mbong zaangc zoux ndeic kouv. Liuz ninh mbuo guangc jienv Ziouv mingh wuov mbungv longc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh, liuz mv zuqc zoux gong kouv, gauh hungh hec lorz nyaanh. Mbuo buatc taux mv zeiz yiem mbuo ganh deic-bung hnangv, yiem ziex norm dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ndortv oc. Mbuo mv daan gorngv mbuo nyei nzauv zaamv naaic haaix nyungc zaamv oc. Nzauv zaamv zuqc mienh caaiv oc. Mbuo ndortv mbuo nyei zingh ginx, ndortv mbuo nyei sienx fim. Mbuo guaih ndaam mengh sienx Ziouv, mv baac mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, mv ei jienv Ziouv waac zoux, hnangv yiem Noyaa wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo zoux waaic, zengc nduqc buonc mienh, zengc hietc laanh mienh. Noyaa douc doz oc, naaiv mv daan hnangv. Yie nyei hnyouv ziex nzunc mv zeiz maaih mv yiemc Ging-Sou nor oc. Orn nyei hnyouv nor ziex nzunc mv baac namx hnyouv nyei. Noyaa ninh douc doz 120 hnyangx. Yiem Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, yie naaiv mingh 120 hnyangx liuz yie dingc zuiz aqv. Yie bun wuom yiemx lungh ndiev. Mbuo mienh faan dorngc gorngv mienh ziangh duqv 120 hnyangx hnyangx-jeiv nor, mbuo hiuv duqv mbiaauc jiex porv Ging-Sou mbuo buatc mv zeiz hnangv nor. Yie naaiv mingh 120 hnyangx Tin-Hungh oix dingc zuiz. Yie naaiv mingh 120 hnyangx oc, ninh douc doz. Maaih mbu'ziex dauh mienh sienx Yesu? Maaih mbu'ziex dauh mienh oc? 120 hnyangx douc doz, mv maaih yietc laanh mienh sienx Tin-Hungh. Mv maaih yietc laanh mienh sienx Tin-Hungh oc. Weic zuqc ninh mv ei jienv Ging-Sou douc fai oc? Ei nyei. Mv baac weic mienh camv oix zoux waaic. Noyaa douc 120 hnyangx doz, mv maaih yietc laanh mienh sienx. Hnangv Ye^le^mi douc yietc seix mienh. Ye^le^mi, I^saa^yaa douc yietc seix mienh, douc doz mienh oc, mv maaih yietc laanh mienh sienx Tin-Hungh. Mv maaih yietc laanh mienh goiv hnyouv. Mienh ndongc naaiv zoux waaic. Mienh sienx zoqc jienv mingh. Da'hnangv yiem mbuo laangz, yiem dieh norm guoqv ih zanc naaic fih hnangv nyei oc. Sienx Yesu mienh zoqc jienv mingh, gox deix daic jienv mingh. Hnangv nor mbuo mv cau fiem taux mbuo nyei fu'jueiv, mv cau fiem taux mbuo muoz-doic. Hnangv yie gorngv, ih zanc norm ziangh hoc yiem mbuo jiu-baang, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz buonc mienh oc, mbuo jiez gorn mbuox mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo jiez gorn nangh daaih fingx jiez daaih oc, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo maiv dorngx zueiz yiem mbuo jiu-baang naaic. Yie hiuv duqv, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Yie hiuv duqv naaiv naaic oc, mun taux mbuo hnyouv nyei. Weic zuqc mbuo hnamv taux mbuo ganh hmuangv doic oc, mbuo duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv maaih haaix nyungc zoux domh mienh mienh naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei fu'jueiv mv duqv zoux jien, mv duqv zoux fouv, baac caux duqv mingh tin-dorngh naaiv gaux bun mbuo. Naaic jienv gorngv bun mbuo oc hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, yie nyei youz oc, zinh ndaangc haih yangh jauv nyei, haih mingh haih daaih nyei, mv gan longx Ziouv. Zuov taux Janx buonv ninh mbai dorh jienv dienx bueix jienv wuov, ninh gorngv ninh sienx Ziouv, ninh gan longx Ziouv, ninh bun ninh maengc Tin-Hungh. Gorngv ninh baaux nzung yietc nzunc yietc joux, nzunc yietc joux. Yie mbuo a'hneiv weic zuqc ninh hnangv nor, ninh mv haih dongz aqv, mv haih mingh zoux waaic aqv. Mv baac ninh maaih hnyouv oix gan longx Ziouv aqv, mv nzunc. Korv-fiqv zinh ndaangc ninh haih mingh haih dongz nyei, ninh mv zieqv duqv naaic. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei domh en-zingh bun ninh hnangv nor bueix jienv aav lamh daic tauv nqa'haav laai diemv qiex meix naaic gaax ninh, ih zanc naaiv hoc meih daic nor, meih duqv mingh tin-dorngh nyei fai? Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv. Maaih deix mbuo mv gaengh duqv buangh zuqc naaic, mbuo mv gaengh duqv naaic joux waac, mbuo laaic gorngv mbuo ziangh duqv ndaauv nyei. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zoux nzauv yiem waaic huv nyei lungh ndiev, mv zoux dang yiem hmuangx nyei lungh ndiev, mbuo buatc hnangv nzauv nyei mueiz zuqc zaamv mingh, zuqc guangc bun caaiv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv gorngv yiem Meiv-Guoqv deic-bung, ih zanc mbuo guangc bun mienh caaiv. Mbuo ndortv mbuo nyei zingh ginx, ndortv mbuo nyei sienx fim, wuon-baengc mbuo zungv gamh nziex gorx daic haaix oc, maiv doix buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mv caaiv meih. Mbuo nyei Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, zeix nyungc-nyungc. Mv baac wuon-baengc hnangv, zuqc deix maaih mienh haih nzuonx seix, maaih mienh longx nyei, zuqc ziex dauh longx nyei, mv baac mbuo maiv doic gorx. Mbuo nyei sienx fim ndongc naaic hei, mbuo sienx fim yiem haaix dauh, yiem haaix ndau? Naaiv naaic ninh mbuo naaic taux hnangv nor, corc mbuo caux ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv naaic lorqc, mbuox mbuo lorqc, zuoqc nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, hnangv nor mbuo nduov gamh nziex. Mbuo taux ninh mbuo oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv haih zuqc daic nyei. Zuqc daic naaic mouz laanh mienh zuqc daic weic zuqc zuiz bun mbuo zuqc daic. Mv baac daic liuz mbuo mingh haaix naaic mbuo hiuv duqv nyei. Zorqv mbuo hiuv duqv naaic mbuo zanc hnangv yie gorngv nor, jiex daaih norm buoqc zaangc i dauh nyei doic, gan longx Ziouv nyei mienh, zoux norm dieh bun yie nyei mienh oc, daic liuz duqv i hnoi mi'aqv. Maaih dauh doic dorh yie mingh ganh norm dorngx oc, douc kuv fienx nyei mienh, daic liuz duqv biaa hnoi jiex daaih aqv oc. I dauh, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo daic liuz ninh mbuo mingh haaix. Ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo daic aqv, ninh mbuo mv oix mborqv jienv jaax mingh. Ninh mbuo oix daic aqv, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo daic aqv. Gorngv liuz gengh mv lauh gengh daic mi'aqv. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo oc, se gorngv meih hiuv duqv meih mingh haaix nyei mienh, meih mbenc ziangx meih ziangh yiem naaiv nyei, meih mv mbenc ziangx meih maengc yiem wuov tin-dorngh naaic, meih mv ziangh buangv yiem naaiv seix zaangc. Orqc, liuz mbuo zuqc gamh nziex gorx ziex nyungc nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv longx. Maaih haaix dauh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih feix duqv mbuo nzuonx Janx-Taiv deic-bung yiem? Guaix mienh mv maaih haaix dauh hnangv nor hnamv orqc. Mv maaih dauh pou-tong mienh naaic, nduov hnamv duqv zaaic mienh, nduov gorngv, O, feix duqv yie nzuonx mingh zoux ndeic, feix duqv yie mingh nzuonx mingh zoux nouh, feix duqv yie mingh nzuonx mingh nyanc mbiauh nzaaih, feix duqv yie nzuonx mingh nyanc nqimh zueiz. Mv maaih haaix dauh nor. Haaix dauh taux Meiv Guoqv deic-bung daaih gorngv, Feix duqv yie daaih nziouv deix taux Meiv Guoqv deic-bung, zoux hnyungv daaih nziouv deix. Maaih haaix dauh taux tin-dorngh gorngv, Feix duqv yie njiec baamh gen mingh kouv, aengx nzuonx baamh gen mingh yiem wuov zuqc kouv, zuqc butv baengc, zuqc mun, zuqc diev kouv. Mv maaih haaix dauh yiem tin-dorngh, nzuonx tin-dorngh mingh maaih orn-lorqc nyei dorngx, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc nqorqc nyei dorngx, haih hnangv nor hnamv taux. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem Tin-Hungh njang-laangc, mv maaih mienh hnamv taux. M'dangv mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mv maaih haaix dauh hnamv taux gorngv mbuo nzuonx Laauh Guoqv mingh aengx zoux ndeic. Mv maaih haaix dauh hnamv taux naaic oc. Naaiv jangx jienv naaic, laengz zingh Tin-Hungh ninh korv-lienh mbuo weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Mv baac mbuo mv duqv gorngv oc, mbuo sienx ninh Tin-Hungh, mbuo mbiex daaih oc, ninh mbuo zoux nyei daaih Tin-Hungh mv buatc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh mangc njiec. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh mangc mingh mangc daaih. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic Tin-Hungh siou nzengc. Meih haih bingx jienv yie, yie haih bingx jienv meih dongh yie zoux nyei. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh haih zoux haaix nyungc haih bingx duqv jienv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo bingx jienv biauv gu'nyuoz dongh mienh mangc mv buatc zoux nyei, ninh oix yiem gu'nguaaic biauv-ngorh nauc cuotv daaih mbuox mienh. Mv maaih haaix nyungc mbuo bingx jienv lorqc haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh yiem domh zuangx gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo hnangv nor. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, gengh nuqv taux mbuo nyei. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, ninh mangc njiec buatc mbuo mienh camv zoux waaic dorngc ninh. Mbuo mangc mbuo ganh nyei laangz, mbuo ganh nyei nquenc, mbuo ganh nyei saengv, mbuo ganh nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev, mbuo gengh nyuotv jienv bu'juonh, sung jienv mbuo bu'juonh doix-dekc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tov Tin-Hungh bun qangx mbuo haih dorh kuv fienx mingh longc jaa-sic, longc qangx dongh mbuo buangh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mv maaih haaix nyungc lingc, mv maaih haaix nyungc leiz haih yienc mienh nyei hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh kuv fienx, cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac haih yienc mbuo. Mbuo nyei hnyouv ndongc haaix ngaengc, ndongc haaix mv hnangv la'bieiv nor ngaengc orqc, Ziouv nyei waac haih bun mbuo nyei hnyouv mau daaih. Mv gunv mbuo nyei hnyouv ndongc haaix jieqv, kungx Ziouv nyei waac bun mbuo nyei hnyouv haih baeqc hnangv sorng nor. Weic naaiv mbuo gengh jienv gorx douc kuv fienx mbuox mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv orqc, mbuo juangc jienv daux gaux. Tov Tin-Hungh mbuo zieqv duqv naaiv, liuz mbuo haih ziangh hnangv naaiv orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo hiuv duqv meih hnyouv ndaauv, meih gengh korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo domh zuiz-mienh, hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yie mbuo yiem zuiz-mienh mbu'ndongx, yie mbuo ganh zoux nyei zuiz yaac dorngc Ziouv. Yie mbuo hnamv nyei jauv yaac dorngc Ziouv. Yie mbuo ziangh yie mbuo zoux nyei yaac doix-dekc Ziouv nyei waac. Gengh laengz zingh meih hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo nyei maengc. Meih gengh korv-lienh, mv liemh zeih dingc yie mbuo zuiz wuov zanc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei zuiz maaih soux mbouc nyei. Zaih dangh nziouv zanc se gorngv yie mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih, Zaangc Diex, m'daaih zuqc Ziouv dingc zuiz. Laengz zingh Ziouv heuc yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Sienx Ziouv nyei mienh mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Mv baac yie mbuo ziangh nyei maengc, yiem yie mbuo sienx liuz taux yie mbuo nzuonx seix, yie mbuo hnangv nor ziangh weic Ziouv, yie mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Ziouv maaih hnoi, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Maaih mienh camv nyei lungh ndiev camv gorx ih zanc mv gaengh sienx Ziouv. Wuon-baengc dongz dien taux ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo maengc hnangv mouc nor jiex siepv gorx, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih nouz, meih qiex jiez haic mienh mangc piex meih, ninh mbuo zoux dorngc meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc, yie mbuo buatc mengh nyei sienx Ziouv nyei mienh lengc jeiv nyei, ninh mbuo mv zeiz ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv zoux sic lengc nyei hnangv sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv heuc yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, heuc yie mbuo yiem mienv cuotv daaih, bun yie mbuo ziangh puix Ziouv, ziangh cing-nzengc nyei maengc daaux nzuonx, Zaangc Diex. Yie mbuo mv ziangh ei jienv Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh nzie jienv yie mbuo jiu-baang yiem naaiv, Zaangc Diex. Meih hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo, meih korv-lienh bun taux yie mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv nyei mienh, bun cing biux mengh gorngv Ziouv hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, corc bun yie mbuo maaih qangx aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz meih oc, Zaangc Diex. Maaih qiex ziangh hoc mv zaih hnangv yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix i dauh janx-zaqc, ninh mbuo mv zaih. Se gorngv ninh mbuo zieqv duqv Ziouv, ninh mbuo nyiemc Ziouv, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, Zaangc Diex. Tov Ziouv jangx jienv yie mbuo, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.